dadada kita board passer tayo ti agriculture, damit iti kita management courses, accounting, kita iti medical course. So, kita i-explain bilang itay. Kanya po mayura, kani HR tayo nga mabalin, ano sandakad lang noon niya ti rated pa lang kadakwadang posisyon, job order pa laeng, pangalalaan dalagi ti experience da. Di same time makatulong damit ti pagapon nga barangay. Ta digitay no adumet di ag-duty to laing intayon, mapandano ka ni iti barangay health station ti Tagduma. Tapno damit mangkita ka digiti kailian tayo ti barangay. Digiti metad ti agriculture office, ipanmidad dyan digiti nag-regular ken nakapasay ti kadeta nga department. Stamet digiti adday ti accountancy, mapanda ti na dumado mga department na makasusuro da pangalan da ti experience da. Ken maanusan da tiagyan ti munisipyo, dadamet ten digiti ag-retire nga empleyado tayo. So dan tayo ti sumublat ng mag-selby ti tayo kayong kakailan tayo. Okay, scholar tayo, sir. Kumusta na, sir? Kasi na po, madaduda, kan tuloy-tuloy ulit deto'y pinagka-inspirar da nga pinagpabasa ka dagiti anak sa payta ininot nga umadado deto'y ken maragpat deto'y arapaap tayo. Deto'y may isang scholar ti kada pamilya tayo. When may isang graduate nga graduar ko mga professional ti kada pamilya, matulungan tayo pa isuda nga mangsapol ti pagtrabahuan no basta nga makalpas da ken makapasadan kadagiti exams da. Sito dinarugyan dati mga programa tayo sa makita tayo nga ng marat bilang dagiti makagraduar. When umat nga to, umadado, maragragsakan kami, ta gyamyaman kami kanya po Diyos ta deti nga minapo ti umati kami nga deti ti mangted iti permanente nga solusyon ti kinaligat ti pinagbiag. At the same time, addanukan mangi inspirar, mangi turong ti may isang nga pamilya, nadda may isang nga professional. Kang runaan na, practical ti pinagbiag. Addanukan tumulong dagiti naganak, nadda may isang nga makapagadal, makaadal ka dagiti inaunang anak. We base this on our own experience. Napo, ado tayong kakabsat ket kasya materials pasama. Ready mo na nga inauna nga manong kadamanang tayo, isudat tumulong kada tayo nga ninaudi, haging gana nga ininot nga makaradar ti kakabsat ti may isang pamilya. Kastamet ti arapaap, kanipapakasim kanipalpalagip ni kadigiti anak tayo. Ta handa ni plipatan, digiti ligat, digiti naganak, nang rona nga tulungan digiti aldida nga sa marsar nung agbasa. Kami kandamit ti gundaway nga napintas to ti masakbayan na adan to taligat nga minin itaapo ti agsapol ti trabaho. Even graduar kan ket na dagsan ti kompetisyon ita, how much more nung ka makagraduar iti kolehiyo, naligiligat man na po. So, domino effect ngamin dito, no di ka makaredwar, limited to tigundaway mo. At the same time, digiti programa tayo, kasi pangati pabahay, programa tayo iti health, may iti tayo nga agas, digiti rescue tayo no tiyempo, iti didigra, bagyo, ginginid, digiti made of light materials ti balay na, usually digiti hanganek kan tigundaway nga nakapagbasa ti pampamilya. So, kas dito manen mo ditay mangkita nga suportaran ti deto'y programa tayo. Paulit-ulit latat sa marunto mga henerasyonan kas dito manen. So nga deto'y ti napanunutan ket amin met na pagyamanan tayo tamawatan ti amin nga kakailyan nang ro na ti SK officials, barangay officials, municipal officials, provincial officials kandi national government makita damit dito yung programa talaga iti permanente nga solusyon. That's why in the Constitution itself bagbaga na nga iso ti prioridad kamekan iti pundo iti gobyerno ti edukasyon. So may summit apo ti turong
ay may sa ti direksyon tayo from the barangay, SK, so nga damat counterpart ti barangay, damat counterpart ti SK, kadigito yung programa tayo, hanlaing nga ti munisipyo, ti probinsya, ken nasyonal. So, amin-amin at partisipasyon na dito ti pagyamyamanan tayo. Ket, muyo no kasto yung amin apo nga madlaw iti tao nga pinangisakit, pinangi nga programa nga kastoy, ma-inspiraran iti being nagbasa. Handa, unay nga problema, kasta nang ro na iti naganak, ma-inspiraran damit ken malaganan da. Kadi iti allowance, tuition, ken aming nga kakasapulan ti sa nagbasa mo tayo met ti karigat na itapo ti pinagpabasa.